To uwaga, nagrywam podejście pierwsze. Dobra. Oby to było pierwsze i ostatnie. Jaki jest plan? Plan jest taki, aby dojść do finału. I to się ceni u mężczyzny. No, byle nie za szybko. Dobra, plan nie, a teraz tak zupełnie serio. To przelećmy tak troszkę tutaj i myślę na tą gadkę polecimy. Także jeszcze trochę drogi. Bo wszyscy tak widzę wyskakują i lecą na tą myltę. Aha. Dobra, wyskakuj. No. W prawo, czyli na NW. No I dobra. maksymalnie, żeby dolecieć. Będzie ciężko, ale gdzie dolecimy, to dolecimy. No. To nasze. No ja na przykład nie robił nigdy krupnioków ani rzymloków, bo akurat u mnie w rodzinie tak no nikt nie miał ani gospodarstwa, ani w sumie nawet jak dostali świnie, to nie robili, to bardziej zawsze kogoś się miało, albo w rodzinie, albo sąsiad robił, to się mu tam, było takie, że się na przykład do takiego masaża się świnie zanosiło, się mu tam fajnie zapłaciło, jeszcze się 2 flaszki dało i on to wszystko porobił ci, nie? Tu ci tak narobił kiełbas, tu ci narobił tego. Dobra, ja tutaj ląduję. No fajnie my w sumie wylądowali. Tak wygląda spokojnie. Jeden wylądował na jest prawo. jeden obok mnie, jeden obok mnie. To ja może go raz będę się z nim bił. To próbuj. Znowu dom biedy. O! Niklaus jest porobiony! Dobrze. Miał broń, ale go kurde zneutralizowałem. Dobrze. Wybitnie. Ale to było dobre. No tu szału nie ma, jak chodzi o broń. I w ogóle szału nie ma. Ja mam UMP. No to aby. Dobra, kask, kamizela to jest. Teraz on wylądował, więc musi mieć jakiegoś drugiego gościa. No, albo ale wyszli, nie... Jest gościu, jest gościu. Na E, w niebieskim hangarze. Niebieski hangar na E? No. Nie wiem, czy gość ma jakąś broń, czy nie. Ale tam pod górką? Wszedł do niego. Tutaj dobra, jest hangar taki, ja mam... blacha. Okej. Patrzę przez okno. Blacha, hangar? To Znaczy, co, no tu stoimy? to. No, to. Stój. Tam To jest gość. nasłuchuj. Tylne drzwi Ida, wiesz? Dobra. On nie wyjdzie stąd teraz. On na górze jest, Niklaus. Na pewno? Ja. Zaś będzie akcja dymy na schodach. Zamknij drzwi wszędzie. Dobra, już i nowy kask. Czekaj. Na 100%, ale on tam jest. Na 100% jest. Dobra. Idzie po schodach. Dostał. Ło, pieroń! Co to się podziało? Dobra, Niklaus, ja tutaj wystawiam UMP na ziemię. Dobra. To weź se UMP i amunicja. Ty teraz otwierałeś drzwi? Ja, bo zamiast tego, A, zamiast podnieść to otworzył. dobra. Oj! Dobra, idziemy na parterze, kampimy, bo jest nalot bombowy. Dobra. Ej, ale tyś mi wyrzucił jakąś amunicję w ogóle do tego UMP? A jakie to jest amunicje? To jest taka To jak jest to jest 9 normalnie, 5,56? 9 9? mm zwykłe. No to tu wyrzucam, weź se podnieś. Dobra. To się zamkniemy. No. Barykadujemy. O! Pierwszy. A, to tyś był. O! Plecak większy, weź se. A, faktycznie, ja nie mam żadnego, to akurat. O kurde, ja się położę. Chrystusie! O, Krzysztofu Nazaryjski!
Śniegu napadało. Pozdrawiam Ślązaków, ja pozdrawiam wszystkich, moi drodzy. My tu walczymy na froncie. Tak. No przesunęła Dobra. się, ale dalej my są w strefie. No to dobrze, to my musimy w takim razie iść, słuchaj, na północ. Gotowy do wyjścia? No tak, tak Już? średnio, paradoksalnie. Binder? Wszystko jest? Dobry. Binder, Hancuk. Tam No na i te wy- następne może domki, nie? Tam, No. na N20, znaczy na 20 stopni. Albo tam te większe, nie wiem. No, te po prawej to zawsze śmierć oznaczają, no. Jakoś tak mi się kojarzą. No to dobra. No to dobra, to tam lecimy. No nie no. Nie lubię tak przebiegać pola takiego. Bo pamiętam Oj, te to- wszystkie razy, jak my się przez okno patrzyli, czy ktoś nie biegnie Ja. i strzelali do nich. Nie no, jak ktoś tą lunetę dorwał, to nie ma znaczenia, nie? To i tak nas zabije, najwyżej będzie więcej razy strzelał. Bo to ciężko ubić kogoś jak biegnie, ale... Jednak jest strach. Strach jest zawsze. Dobra, Chyba nie było nikogo, mi się to wydaje. idźcie do tego domku. Ja idę do tej wieżyczki. Wydaje mi się, że po tym update'cie to może ona lepiej działa trochę. No to ci się wydaje, bo w mieście jak dzisiaj byłem A bez to w sumie znaczenia. nie, bo nie mam streama. To może. O, No ale nagrywasz to jednak. Ale nagrywanie mniej niż streamowanie Może z to, tego, no to co widocznie zauważyłem. coś z internetem też wpływa na płynność. A UMP też jest duży, ale to dobra. No to, dararida, tak sobie pośpiewam na wojnie, uhuhuhuhu. No fajnie. Na na ni, na na. Troszkę tutaj pójdę z buta. Upoluję dziś mamuta. Dzisiaj chodzi huta. Da di da di da da. I diabeł Boruta. Był taki diabeł Boruta. A to No. był ten aktor, co on w reklamie grał Allegro. O! Niklaus! Zaś bomby, no widzę. Upca, a ja muszę iść do budynku na wprost, bo nie zdążę. Dobra, mam Skara, to już jest coś. Coś tam pruje, ale nie No do mnie. coś jest. Dobra, Niklaus, tylko w ten domek jak dupnie, to wiesz, wiele razy i naraz. No i no roz. Ja się tu położę. Chyba, że sam jest za... O kur... Idę daleko od okna. O! Co jest? W dach mi dupło, ale żyja. To dobra. O kurde. Druga bomba w dach. No, czysto. Czyste niebo. Jak to mówią, Władziu było blisko. Boło. Było blisko Władziu. A, zaś jest ten. Zaś są bomby. Very dangerous Coś, strefa. kurde, coś dzisiaj nas prześladują. Do lodówki właśnie by się można było skryć, tak jak w Indiana Jonesie. Co kiedyś gadali w Stanach Zjednoczonych, że te lodówki były tak niby robione, że można było wejść do niej, to cię przed wybuchem tym, przed promieniowaniem bomby atomowej by ocaliła. Że one tam z ołowiu czy coś, ale nie wiem, no jak lodówka mogłaby z ołowiu być, jak tam się jedzenie trzymie, to nie wiem. No to może z azbestu były wkłady. No! Najlepiej. Bo wiesz, może... O, zaś.
A nie, to akurat mi są poza tym. Wiesz, z azbestu były, to azbest kontrolował promieniowanie, żeś w sumie ino łapał inną chorobę, nie? O Dobry. kurde! Ciśnienie hopie 500 na 500. Całkiem sporo. Idziemy. Jak na tak młody wiek. Oj, w drugą stronę. No dobra, 55. To jest do zrobienia. Dlaczego nie wziąłem Skara? No można się zastanawiać teraz, a to dlatego, że ja mam do M16 jakieś większe przekonanie i tak statystycznie zauważyłem, że znaczy on chyba lepsze ma statystyki właśnie niż Skar. Skar jedynie jest lepszy, bo jest szybkostrzelny, ale M16 na większy zasięg działa ładniej. Ja tak przynajmniej zauważyłem, no ale to tam kwestia jest taka, może ja źle zauważam. Kwestia gustu. No, są różne kwestie biustu, gustu. Kwestia ceny. Różnie bywa. Nie mam ani jednego innego celownika takiego, wiesz, Też sam nie mam, mechaniczny. też nie mam nic. Słaba sprawa. No, No nic, no musimy się wykazać taki. po prostu naszą tak, celnością. tak, na tyle ile nas stać, to się Taki wykażemy. natural born soldier, nie? No taki już jestem, naturalny. To, że se tam epna, tu se dzistna. Ale ja się tego nie wstydza, tak? No. To są wszystko ludzkie rzeczy, nie? No zależy. Bo niektórzy się potrafią zezwierzęcić. Chopie. A co innego. Nic co ludzkie obce mi nie jest. No tak, odeł taki jeden. Mądry Był, ale człowiek. kojtnął, to mu nie pomogło. Kojtnął dawno. Także jaki jest z tego morał? Nie warto Trzeba się było nie wymądrzać. gadać. Nie warto się wymądrzać za życia, bo to wam dużo nie da, no. Kurde. No to sam było zlutowane, chyba że tyś otwierzył tam drzwi. Nie, one były otwarte już. Ktoś tu musi być. Albo byli. Byli tutaj na 100%. Po czym wnosisz? Po dziwnym zapachu, który się unosi w pomieszczeniu? Tak, Wiążech coś to nie? na węch. Ktoś cisnął. Kurde no. Szału nie ma. No, powiem ci mało. No. Jest słabo. Szału nie ma. Życie nie oberwało. Teraz nam ktoś urwie, ale... Chociaż gadają, że curwa curwie, łba nie urwie. Kurde, a to konkurencja, no. No. Niklas, biegniemy. Kierunek ruiny. Czuję, że tam będzie Czuję, że kulminacja. tam może być. Już kulminacja? To już. To już? Przyszłość jest już. To nie jest tak, że the future is coming. Nie. Future is right now. Yes, it is. No, na ruiny. To jest też taki sposób, słyszałem, podrywania przez młodzików. Ta? Ja. Nie słyszał, to ale to wygląda? jest takie, ale paskudne to jest i to za to do więzienia można. A na czym to polega? Że cegłą przez łeb i na ruiny, ale to tak, Hmm. że zasłyszał gdzieś. Tak jeszcze nie miałem nigdy. Byłeś zawsze po drugiej stronie. Nie no, jeszcze mnie nikt nie ciulał cegą po łebie. No, roz kolega za bajtla, ale to Cegówką, no. takie rzeczy się robiło. Śmieszne to było. Wszystko do tak zwanego szpasu.
No. Do szpasu to się cygon dał obwiesić. Nie? Ja? Nawet dla towarzystwa No. mówili. Bo głupio mu było, że to chłopie samego powiesili No. typa. Tu są jakieś fajne rzeczy. O, coś sam jest. Trumny już przygotowali. No jednak szału nadal nie ma. Chodź na ruiny na górę. Jeszcze tutaj jest ostatnia miejscówka, gdzie coś może być. Ajajaj. Nie ma. Dobra, idziemy na górę. To tu musi być, hopy, tu musi... Ojej, jak to niebezpiecznie. Tutaj gdzie idziemy. Oje, zderu. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Dobra. No i Możemy co ty ja będę myślisz? obstawiał tamten. Nie, czekamy aż się strefa przesunie. Ja patrzę w tą stronę, ty w kierunku wody patrz. Dobrze. No. I teraz byśmy mogli hopie sobie wyciągnąć na przykład hopie termos, Albo kanapki. Pstk. Pst, a! Ale by się tu kampiło, a! Tam jest jeszcze taki kościółek, ale na tym kościółku, moi drodzy, kościół w stylu no neogotyckim bym powiedział, w stylu robionym właśnie jak to kiedyś w wieku, moi drodzy, XVIII stawiali oczywiście na planie krzyża z dużą wieżą, mniejszą kopułką, okna podłużne, szpiczasto zakończone, aby oczywiście witraże dawały duże oświetlenie. Wieże strzeliste. Tak. Smukłe. Ja! Tam zawsze farosz strzelał z wieży. Strzelał hopy. A w Krakowie na przykład było na opak, że hop wlazł na wieża i go zastrzelili. O kurde. Ale to miał hopie nie fart. No. Patrz, tyle okien w Krakowie, nie? Tyle No. budynków i akurat hopie strzelili w tego hopa z trąbką. No. Szkoda trochę, to taka robota. Szkoda, a mógł grać. No a mógł hop grać. Czy w kościele chce strzelać, grzeszysz? No, Niemcy nie mieli takiego dylematu. Przez to niestety niektórzy żołnierze armii przeciwnej mogli być zaskoczeni. No. Na przykład idzie idę się wyspowiadać, idę tylko, a tam Niemcy. Dobra. No i teraz tak, patrzę czy ktoś tu leci. No nikt, to ci To lecimy. do strefy, no. A tędy od wody będzie bezpieczniej. Ale od wody ciągnie, pod tym rejmatyka jest. To ja. A mnie już łomie. Coś tak, pod łopatką. Coś tak, i tak, No oj. tak. Z wędziskiem za pan brat. Ja! Z PZW zaraz przyjadą. Ma pan ten? O jak on mówił, i ta flaszka tam, ja wiadomo. Wędziskiem za pan brat. O kurde, trzeba się modlić, moi drodzy. Czy tutaj się uda nam przejść? Wiesz, że to jest sobie taką naszą małą Wenecja. Atlantyda. Bytom tak wyglądał, jak takie deszcze padały duże. Ja widziałem No. filmiki. Ta droga na Silesia, nie? Jak się jedzie tam. No. Znaczy, nie na co ja dupca, na Silesia, Na na Agora. Agora. Tu zawsze był samochód, czy oni go wzięli? Ej, mamy samochód, dobra. To zapraszam czekaj, cię. to ja tutaj jeszcze jeden domek sprawdzę, bo u mnie jest tak raczej ubogo. Niklaus, zrób No ten domek. spokojnie, no jak mamy auto, to zdążymy. No co ja mam przy tym aucie wysiadywać, hopie? No weź tam pokop w oponę, wiesz, jak zakuś se cygareta. To jada stąd.
Dobra, idę już. Nie umiem przeskoczyć. Znaczy powiem szczerze, mam trochę obawy, Właśnie. jak masz prowadzić. Właśnie, ruszam. Go! Go! Dobra. Jest wszystko under control. Ale Nawet- sunta. O, strzelają. Oj, to guma strzeliła. Czyli mamy tak zwaną pana. No. Gościu! O! Jedź! O kurde! Domy rada, hopie. Nie z takich opresji się wychodziło. No. Teraz Weź się może stań łoździstą. przy tych domkach. Nie Albo- teraz jeszcze. Nie? Nie. Zaraz. Odjedziemy sobie trochę, wiesz? Tu jest za bardzo rozpierdzil. Rozprydu. O Strzelają! pieronie. Aleśmy wylądowali. No trochę tak. Dobra, to używam apteczka. po aucie poszło. się Poszło wydaje- bokiem. Z lewej strzelają? Mi się wydaje, że od NE jakoś tak. No, ja nie chcę umrzeć. 25. Nie mam nawet hopek tego. Co? Nie, bo po aucie poszło, ale nie wiem No. z której strony. No jak nas jeszcze nie zabili, to najprawdopodobniej jakoś od NE A jakby albo do do tego NW. domku, ale do tego domku biegniemy na wprost, co? Dobra. Bo to i tak nie mamy nic. Dobra, ja biegnę pierwszy. O, Nawyżej przepraszam. Kojtna. To było prychnięcie na szczęście. Na szczęście, na zdrowie, że ci Glück- nie zerwało go. Glück auf. Idź, czekaj, musimy wyjść do jednego z dwóch stron najlepiej. Blyschenklia. Pusto. Chodza, kopem, właża. Ej, fajna by była opcja taka, w Trakowie jest, można z buta drzwi wydupić. No fajno. Fajny ten Tarkow, fajny. Dobra, Bida. UMP jakbyś potrzebował. Nie mam 130, to ani tego nie wystrzelą do końca pewnie. O, coś po blisku, tak. Kadłub. Hobby. Kuźwa. To, Ale no, nie mam- bardzo biedne jest wyposażenie nasze No, w tej w grze, tym nie? meczu jest cięcianiuśko z tym. Ani w ogóle, ja nie widziałem przez cały mecz ani jednego celownika nigdzie. Ja ani też, kolimatora, ani też. EOTeka, ani nic w ogóle. Bieda. Patrzcie, Trudno, może w drugą stronę się popatrz. będziemy improwizować. Całe życie można tak przeżyć improwizując. No, znam takich. Też. Szybko się zmniejszyła ilość. Nie ma nikogo tu. Dobrze, no jakby nie było, osiągnęliśmy ładny wynik. Już na ten moment. Może być ino lepiej. Może być, no gorzej już nie będzie. To jest dobre w tej grze, motywujące. Gorzej już nie będzie, no co się może stać? No możemy umrzeć. Ja tak od SE patrzę. Bo tam są strzały, a oni stamtąd może będą uciekać zaraz. To jest strefa u nich. Proszę, żeby strefa... O! Idealnie! O! Dobrze, strefa jest.
Teraz trzeba, no wiesz co, najlepiej kogoś udupić tak, żeby jak tu wlezie z shotguna, Mhm. bierzemy jego broń, gitara się ma, nie? Gitara, siema. 22. No i to w tym momencie mogę Wypatruj. powiedzieć, jakby się ten materiał pojawił na YouTubie, to można już za tak wysokie miejsce zostawić łapkę w górę. Co jeszcze? No to jest najważniejsze w sumie. Pozdrowić można rodzinę, ewentualnie mamę i tatę. Śmieszny jesteś taki troszkę. Także, no staram się właśnie, żeby coś takie elementy humorystyczne też wplatać. Żeby nie było tylko tragizmu. No, żeby nie tylko musieli ludzie płakać jak oglądają, ale też żeby się czasem zaśmiali. Chociaż o to coraz ciężej. Ty, no dobre, 16. To matematyka bezwzględnie mówi, że to po 8 na łeba. A 60 naboi. No to daje nam generalnie po 7 naboi, prawda, z hakiem na jednego. No dobra. Dobra, no to przykampimy. Mateusz przyszedł, pyta się czy duo. Akurat zastąpiłem Mateuszka na chwilę Niklausem i zobaczymy jak to pójdzie. Już 16, o dobrze, niech się tam wyprują, prawda? My nie są tacy, że tam się strzelają, będziemy się tam Ja się nie wpieprzać między pruję. wódka, A między zakąska? wódka a zakąska, nie ma co. Ja, pięknie. No i 15, dobrze. Gitara. O. No i bardzo dobrze. Maszynowo to robią. A ty się ulecz coś. Ale ja już się nie doleczę niczym tak do końca. A, napojem ewentualnie. O, o proszę, da się? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No myślę, że prędzej czy później ktoś tu do nas przyjdzie. O! Strzelają? Czy będzie nas? 12? A nie, do siebie. Dobra, no to jakby się ktoś zastanawiał czemu tak robimy. No, to jest takie taktyczne podejście, prawda? To podejście praktykujemy od czasów Infestation. Chociaż nie, Dobra, tam zmniejsza się strefa, teraz się przyłóż do patrzenia. tam się więcej łaziło. Nie wiem, czy kawałek tego domu nie będzie... Nie, powinien być normalnie jeszcze. Nie, on będzie... Czy kawałek... Dobra. No... Tak Dobra, na widzę styk, typa, na styk. kierunek S, ale ja nie mam celownika żadnego. Też więc nie. jeszcze. Też nie. Ale ty w ogóle patrzysz gdziekolwiek? No Chcesz patrzę. stanąć stary przez... Ale nie okno będę popatrzeć. stał cały czas przy jednym oknie, bo to się tragicznie kończy. Nie no, ale mnie nie widzą, tu nie ma opcji, żeby mnie ktoś zobaczył. Ja po No, prostu- już nieraz tak było, że nie było opcji. Nie ma takiego kątu, żeby mnie ktoś mi widział tu. No, walą ewidentnie jakoś Łuski kurde mi spadają. od 170 stopni gdzieś tak. Chyba, nie wiem, bo te dźwięki w tej grze to... O, mi też. Dobra. No, wysoko podniesiona poprzeczka, bo była wygrana z Mateuszem. Nie stresuj. Bo już mi się ręce spociły. Na górce się nawalają. No, my musieli iść Dobra, za chwilę. dobra, Niklaus, No. wychodzimy, ale tylnym wyjściem. Zdążymy? Nie Nie damy. możemy. Dobra, Niklaus, lecimy. Gościu od SW. Ej, tu ktoś jest chyba. Co ty gadasz? Nie, nie ma. A widzę na wprost. Na wprost dwóch, stoi jeden. Biłem tego jednego. Ja Dobity? podbiegam trochę. Gościu biegnie 250 stopni. Strzela Strzelają do do mnie. siebie. Nie, Dobra, to do widzę ciebie. go. I drugi... A kurde! Zabity. A ten Jeszcze drugi? jeden, jeszcze jeden. Widzę. Kuźwa. Niedobrze. Biegnie. Ty, coś ty za granat rzucił? Strzelam. Aha, dobra, dym. A, Za skałą. Kurde. Widzę. Będzie Chciał walił do mnie. strzelać do mnie. Dobra, jestem. On padł całkiem? No, ja ci zasmokuję tak, żeby cię nie widzieli stamtąd. Dobra. Ale to ty zaraz będziesz miał chłopie tragedia. No wiem. Dobra, podleca. Rzucam mu granat. Nie wiem czy oberwał.
Czekaj, on jest za którym kamieniem? Tym bliżej czy tym dalej? Za tym... Nie. Tym bardziej w prawo czy ty? Bardziej w prawo. Zostało 2 w takim razie, albo 2 pojedyncze. Mam stres. No nie możemy tu podraszować. Patrzę ci od górki, wiesz? Czy kogoś No, nie ma? ja się boję wyjść. Nie masz granatu, nic. Koktajl Mołotowa i no mam odłamkowy. Czulnij mu odłamkowy na ten kamień i od razu koktajl. Ty widzisz na który? Na prawo, no. Bo cię nie widzi, ty jesteś cały... O. Poleciał Kajś. Tak, dobrze, dobrze rzuciłeś. Jeszcze możesz... Czekaj, nie ciulej już nic. Czekaj, ciulna jeszcze ten. Poszło. Klaus? No podejrzewam, że jak tam by był, to by się chyba... Dobra, nie Klaus, ja raszuję, jak No. coś. Dobra, osłaniaj mnie. No. Ty, ale może go tam nie ma? Nie, on padł już. No, dobra, trzeba lecieć dalej, bo... O kurde, 200 stopni za drzewem. Niestety. Ja się wyłożyłem, bo zmieniłem Kuźwa, broń mnie na złą. dopadła. Na złą broń zmieniłem, wiesz? No i dobra. Mam go, Dobra, a ja już nie żyję, więc jest 1 na 1 i GG. ale Leżysz. ja mam kurwa, pół centymetra. No to niestety. Kurde! Ale ale- przez moja głupota. Ale to wierz mi, wrzucę że na to jest YouTube'a, mój- także Ale to jest z- mój błąd. Ja bym go ubił. Mój błąd po prostu. Bo Ale ja bym go ładne, zabił i byś ale ładne, fajne byś ty było. był full HP. Fajnie było. Dobra.